I kill him on my cool. Złamałem jej plecy, quasi modo. Poruszam się po bloku, nie przejmuję się pogodą. Ty jesteś mały byczek, ja jestem grande el toro. Dawno nie przejmuję się, co debile o nas pierdolą. Dawno nie przejmuję się, jak mam pokryć swoje wydatki. Wiesz, że 3 lata na szponcie dawno nie wziąłem od matki. Jak jechać na tej przewózce, białasy mają zagadki. Pytają, czy dowiozę, wiesz, Kamil umie dostarczyć. Jestem czarną owcą w stadzie, w sumie kurwa czarną kozą. Jak potrzebuję się lepiej poczuć, chłopaki dowiozą. Miasto powoli się budzi, widzi, że to moja pora jest. Dostajesz kotlet apap, a myśli, że dobry towar jest. Dobry shit, miasto kurwa widzi to nareszcie. Nie zadaje się z fejkiem, co chce żyć jak w Pinterestie. Całe życie wina na mnie, weźcie to zabierzcie. Od dziecka ciągają posąg, nie gadam na komendzie.